Hola a todos, hoy vamos a descubrir por qué la auscultación es una herramienta esencial para cada médico. La auscultación, es decir, escuchar los sonidos internos del cuerpo, es crucial para diagnosticar problemas cardíacos y pulmonares. Es una habilidad que los médicos deben dominar. Al auscultar el pecho del paciente, los médicos escuchan los latidos del corazón y los sonidos respiratorios para identificar ruidos como burbujeos, silbidos o murmullos. ¿Sabías que el estetoscopio lo inventó en 1816 René Laennec? Su primer diseño era un simple tubo de madera. Desde entonces esta herramienta ha evolucionado. ¿Te interesa esta habilidad? En el próximo vídeo exploraremos cómo las medicinas milenarias utilizan técnicas únicas. No te lo pierdas. Suscríbete a Conócelo Insólito para vídeos fascinantes.